Unu full up a talk, so every day mi see unu siddung yah start talk bout woman. A wah happen to unu? Bwoy, yuh waan fi know seh, Angela, a true mi and mi mother, when mi deh a mi yard, mi and mi mother and daddy inna room deh, a throw down some whole heap a hot something. Mi a wonder wah a go see. So mi go peep. A papa and mommy a ram him, mi nuh know wah a gwaan. And Angela, true man a likkle bwoy, a bare blues man, watch. Bare blues and see bare ramming and stabbing, but mi nuh ramming. Mi nuh talk, yuh can't tell mi. Angela, yuh sensitive, yuh know. I feel a way. Don't tell unu seh, now likkle pickney fi go a school and go tek unu book, unu deh pon road, but unu a Mi woulda fuck yuh, Angela. Why yuh a talk bout likkle pickney? Although we a 13, nothing inna we something, we can't come, we can't come. Oh, mi come, mi have wet dream. Hey, mi came, mi came, mi came. Mi reach, mi can't stand it. Angela breed, mi a look somebody fi breed right now, but man a likkle pickney, likkle pickney weh. Yuh can't mind pickney, yuh know pickney hard fi buy. A 600 and odd dollar fi one baby feed. No, dawg, we know fi go get that up a Mister Chin. We just roll in and seh, "Mister Chin, we come fi something," and dem send we water and a thing.